الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъасеб къуялъ нилъеда гӀемер бихьулелдасан ккола, жив-жив тӀарикъаталъул устарасул муридзабаз жодо-жодор устар халкъалда цеве кӀуду гьави, публикаялда. Гьединанго жив-жив мутагӀалимас жиндир мугӀалим байбихьи халкъалда цеве кӀуду гьавизе. Ва жододаги лъачӀого, жодоца гьабулеб жоялдасан пайдаялдасаги зарал цӀикӀкӀараб букӀи, гьелдалъун лъугьарал фитнаби гӀемерал рукӀи. Гьав цояв лъугьи жив гаргадизе жиндир устар къутӀбу вугин, дов цояв лъугьи гаргадизе жиндир устар гъавс вугин, гьав цояв лъугьи гаргадизе жиндир устарасул халат вугин, дов цояв лъугьи гаргадизе жиндир устарасухъ гӀансаб бугин, жододаги лъачӀого. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсия фи баянил къавагӀиди суфия абулеб тӀехьалда хъвалел рагӀаби чухъаялъгийила чалмаялъги ва чалмаялъул дуализабураб гӀинш рагӀалалъги чи устар вахъуларин абун. Гьединанго жодода кӀучун ал-Имаму ШагӀранияс гьебго тӀехьалда хъвалеб бугеб, ижазаялдалъунги устар устарлъун чӀоларила, доб ижаза хъвараб заманаялъ гӀадинан жив истикъаматалда хадувехунги даим гьечӀунани. Ва жиндие жиндир устарас изну кьураб заманаялъ ва жинда амруги гьабураб заманаялъ жив вукӀине кке цӀикӀкӀун жинца жиндаго хадув хал кколевлъун вугищ жив истикъаматалда гьечӀищин абун. Жив къосиялдалъун жинда нахърилълъанщинал чи къосизе бегьулеб букӀиналъ. Гьелъ хъвалеб буго тӀухьдузда жаниб, гьевго ал-Имаму ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, муридзаби жинда нахърилълъулев устарасе рекъоларила жинца чанги бегьулеб мубахӀаб жо гьабизе, жинда гӀадин гьеб мубахӀаб шаргӀалъ биччан тараб гӀаммаб жоялъе гӀурхъи жинда нахърилълъулезда гӀурхъуда чӀезе лъангутӀиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жив вукӀина жинца жиндир муридзаби нахъчӀвалевлъун, гӀадамазда цеве жив вецциялдасан. Жакъа нилъехъ балагьараб заманаялъ нилъеца цӀунулеб щибго этика абулеб жо батуларо, тасаввуфалъул тӀухьдузда чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабаз жиб рехсулеб бугеб. Щибго гьебги цӀуничӀого рес букӀуларо, гьав устарасул муридзаби дов устарасул муридзабигун къацандичӀого, дов устарасул муридзаби гьав устарасул муридзабигун къацандичӀого, жодолъе фанатизм лъугьинчӀого, жал рукӀи жодоца ахиралда гьеб унтилъун хадуб шаргӀалъул весаби нахъе рехулелъун, Къуръан-хӀадисалде жодоца мункьулелъун, жодоца гӀисмат цӀуни жодор устарасе чӀезавулелъун, жододаги лъачӀого анбиял русулазе, малаикзабазе гурони гьеб гӀисмат цӀуни гьечӀеблъи. Анбиязул русулазулгицин гӀалимзабазул хилаф букӀи сагъаиру зунуб, жал къватӀив чӀваларел, гӀудуригӀанлъуларел гӀисинал мунал ккезе бегьулищин, бегьуларищин абураб рагӀуда тӀад. Гьеб буго жакъасеб къуялъ лъазе къварараб. Дин гьабулел чи кинавго ватулев. ГӀакъида бусаниги, шаригӀат бусаниги, тасаввуф бусаниги. Амма лъан гьабулев дагь гурунани ватуларев. Гьеб буго умматалде ккараб унтиялдасан. Гьелъ хъвалеб ккола ал-Имаму ШагӀранияс, минаналда, минанул вустӀаялда, واعلم يا أخي, дуда лъайила, дир вац, أنه لم يزل, тӀаса инчӀо, يقع بين العلماء الفتن والشحناء, гӀалимзабазда гьоркьоб фитнаги ракӀ квешлъиги кколеблъун, بواسطة رفع تلامذتهم, гьезул мутагӀилзабаз, муридзабаз жодоца тӀадегӀан гьариялдалъун, أشياخهم, жодор, ай устарзаби, шайихзаби, жодор учительзаби, على أقرانهم, жодор кьерилазда тӀад, ай жал гӀадинасел устарзабазда тӀадги, жал гӀадинасел гӀалимзабазда тӀадги. Нилъеца цебехун бицунана, нилъ цо исламалъул гӀуцӀиялдаса къватӀир рачӀулаго, цадахъ вукӀарав цо цӀаларас абуна, гьеб заманиялъ вукӀарав цоги устарасул муридзабаз абулеб рагӀулила, нужер тӀукӀалъ иш гьечӀи, нужерго устар вецци гурунинан. Гъоздехун жинца цо гӀайиб гьабураб хӀисабалда. Нижецаго нижедаго абуна, битӀун абулеб бугин эз эб, ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб жо бихьичӀодайин гьасда Минанул Кубраялда, жинца жиндир устарас абураб рагӀи, гъос абунин абун цогидал ругеб бакӀалда бицичӀила, вализабаздасан, шайихзабаздасан рагӀанин абун гуруго, гъосул кьерилазул гъосдехун хӀасад ккечӀого букӀин. Нуеца халабе, Якъуб гӀалайгьиссаламасул лъималазда гьоркьоб хӀасад кин ккараб, Якъуб гӀалайгьиссаламас Юсуф гӀалайгьиссалам цеве гьавиялдалъун, гъов вукьиялдалъун. Гьединанго кӀудияб макъамалда, вализаби шайихзабазул макъамалдасаги цӀикӀкӀараб макъамалда букӀараб Иблис кин къусараб, жинца хӀасад гьабиялдалъун. Жакъасеб къуялъ бугеб балагь ккола чӀумал хъатинив ккуравщинав чи рекӀеде ккара-ккараб гьабизе лъугьи. Жакъасеб балагь ккола цо кӀиго хӀадис лъазабурав чи рекӀеде ккара-ккараб бицизе лъугьи. Гьеб буго умматалде ккараб балагьалдасан, жив-живасда жиндир макъам лъангутӀи, щив жив абун лъангутӀи, жиндир даража жинда лъангутӀи. ТӀарикъаталъул устарасда батӀалъи гьечӀо, муридасда батӀалъи гьечӀо. Ахирзаманаялъги вачӀун, цо хӀажат бихьун цо чиясда тӀад цо жо къаниги, жинда жив ккезе бегьилищ салафу-салихӀуназул заманиялъ вугев вали-шайихин абун. Ва гьесул муридзабаздаги ккезе бегьилищ, жал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заманиялъ ругел асхӀабзабийин абун. Жододаги лъазе ккеларищ ХӀасанул Басариясул рагӀи, радияллагьу гӀанхуясул, жинда рихьанила гӀадамал асхӀабзаби, нужеда гъол рихьун рукӀарал анани, нуеца гъоздаса мажанинал, жундуз ккурал чи ругин абизе букӀараб, гъозул зугьдалъухъ балагьун, гъозул дуниялалдехун гьечӀеб балагьиялъухъ балагьун, гъозул дуниялалъул гьечӀеб кӀвар агъазалъухъ балагьун, гъозул гӀибадаталда тӀадчӀеялъухъ балагьун, гъозда нуж рихьун рукӀараб анани, гъоз нужедаги абизе букӀанила гьал щетӀаби ругин абун. Нилъ рихьун рукӀарал анани щетӀабин абилароан, гӀифриталин абилан. Гьеб буго ХӀасану Басарияс абулеб жо, табигӀуназул хӀакъалъулъ, жакъа нилъер бицизе вуккелищ? ХӀакъикъаталда гӀемерисеб унти муридзабазулъе бачӀулеб гьеб бачӀула гъозул устарзабасан. Гъов устарасул чӀухӀиги, гъов устарасул фахруги, дун устарги вуго, дун гӀалимги вуго, дун къазиги вуго абун, дун бачулев цеве вуге махалъ, нахъ ругезги я-я абичӀого телищ? Я-я абичӀого телищ? Лъазе ккеларищ ав факъирасдаги, жив коммунистияб заманиялъ гӀезавурав вукӀи, коммунистияб идеологиялда гъуркь? ШубхӀа-хӀарамалъул цӀураб заманиялъ ватарав вукӀи, къасаваталъ дуниял гӀалам цӀураб заманиялъ, цинги цо халкъ битӀараб нухалде тӀубитӀизе гӀадада течӀогойин абун, жинда цеве вугес жиндие цо ижазаялъул кагъат хъванин абун, ав факъирасда кке, жив сиратги бахун, доба рахъалде щварав вугевин абун, гьелдаса кӀудияб ахӀмакълъиги жагьлуги щиб букӀин. Гъоб жагьлу рес букӀуларо нахъ ругезеги лъугьинчӀого. Кинав устар вугониги, гъосда релълъарав вукӀула муридги. Кинав мугӀалим вугониги, гъосда релълъарав вукӀула мутагӀалимги. ХӀакъикъаталда гъов мугӀалимасухъги, гъов устарасухъги ихтияр бугунани жиндихъа, ихтияр бугунани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола гьаб заман нилъехъ ихтиярал ругел заман гьечӀо. ГӀемер кьикьидизе кколеб заманги гьечӀо, чӀухӀдаризе кколеб заманги гьечӀо. Нилъ ккола светский обществоялда жанир ругел гӀадамал. ЦохӀого-цохӀо нилъее бугеб жо бу нилъеца берцинаб куцалъ исламияб дин гӀадамазе баян гьабиялдалъун, гӀадамазе бичӀчӀи кьеялдалъун, наил тӀалаялда жаниб наял гӀадинан, гӀалимзаби хӀалтӀун, шайихзабаз магӀнавияб тарбия гьабун, берцинаб куцалъ халкъ нухда бачи. Гьеб нилъее бугеб жо. Хадубги ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, жинца хъван хадуб, тӀаса инчӀила фитна, фасалъи, ракӀквешлъи гӀалимзабазда гьуркьуб, устарзабиги батӀалъи гьечӀо, гьезул мутагӀилзаби, муридзаби гьуркьур ккун, гьез жодор-жодор устарзаби цогидаздаса кӀодо гьаризе лъугьиналдалъун. فينبغي, ШагӀранияс хъвадулев хадуб, لكل عالم, кинавниги гӀалимчиясе рекъула. أو شيخ, шайхасе рекъула, في الطريق, тӀарикъаталъул нухалда вугев, أن يزجر أصحابه, жинца жиндир муридзабазе хӀинкъи кьезе, إذا رآهم يفضلونه على أحد أقرانه, жиндир кьерилаздаса тӀад жив кӀодо гьавулев вихьараб заманалъ. Бихьулеб бу устарасда публикалда жив веццулев. Бихьулеб бу устарасда публикалда жиндир цо кӀудияб сурат дубе бахъархъулеб, гьаниб бахъархъулеб. Бихьулеб буго устарасда цоги-цогидал гӀахьучӀал рицулел, щибго жиндие цинги санад гьечӀел жиндир хӀакъалъулъ. Я гъари, гъос абизе ккеларищ гъол чагӀазда, нуж гьаглъунищ ругел, нуеца дун щай къватӀив чӀвазавулев абун? ويقول, жинца абиги бугила гъов устарас: أنا لا أصلح تلميذا لفلان. Фуланав жиндир заманиялъ вугевха, цогидав устар вугунани, жив гьесие мутагӀиллъун вукӀизеги рекъоларев чи вугил, гьедагӀанги гьев жиндаса кӀудияв вугин абун. Исаралъ, цуя-цуял кӀодо гьариялъ рукьана асхӀабзаби цоцае. Амма жакъасеб къуялъ нилъеца нилъерго напс тӀаса бищиялъ ккана сабаб нилъ цоцае Аллагьас тушбабилъун гьари, цоцалъ тенкулеллъун гьари. والطريق تعرف أهلها, тӀарикъаталда жиндир агьлу лъалила. فكل من صدق فيها, гьеб Аллагьасде улеб нухалъулъ ритӀухълъи жинца гьабулев чи, ракӀбацӀцӀалъи жинца гьабулев чийила. انقاد إليه الناس, гӀадамал гьев чиясда нахърилълъула. واجتمعوا عليه, гьесда данделъизеги данделъула. وانتفعوا به, гьесдалъун пайдаги гъоз босула. АхӀизе кколаро, рекламаби гьаризе кколаро, гъосул хӀакъалъулъ цитатал хъвазе кколаро. Цинги нусго батӀа-батӀа видеороликал гъосул тӀиритӀизаризе кколаро, хороший товар рекламе не нуждается инавла. Не нуждается илавла. Нуеца халабе МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагь рекламировать гьавулевищ вукӀарухъ? МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагь жинда тӀад бугеб, Аллагь жинда тӀад лъураб иш жинца тӀубана. ТӀубай гӀеларищ? Риядус-СалихӀин абулеб тӀехь 17-18 соналъ жиндир дарсал къутӀичӀо гьеб тӀехьалъул, анкьида жаниб цо-цо дарс маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан, 17 соналда жаниб. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул ХӀикам, Жинца лъабго нуха цӀали машгиталда жаниб. Жиб-жиб нухалъ 200-нус дарсги гьеб ккула, 200 нухалъ масжидалда жанив гӀодор чӀей маркӀачӀудаса бугулиде щвезан. 200 нуха гӀодор чӀех. Лъабго раундала жинца гьеб цӀалараб, гьеб ккула 600 нуха гӀодор чӀей. 600 нухалъ хадув хвезегӀан жинца щуго томалъул тӀехьги къватӀиб биччай, хӀикамалъул шархӀазул бищун лъиял шурухӀазул цуяблъун жиб рикӀкӀизе бевлех Ибну ГӀатӀаиллагьил хӀикамаздасан. Жакъа нуца халабе дин биччараб къолдаса нахъе. ГӀалимчи мурид абун керен бухулев чи ватула, цо тӀехь батуларо дос жамагӀаталъе цӀалараб, бецинго гьезие бичӀчӀи кьун. Кибха бугеб гӀалимчиясул ракӀ унти доздехун? Ахиралда вахъун дов цо мархьуда ватила дов вехьлъи абулев. Цо барашурка батиларо досул хъвараб. Цо барашук. Интернеталда жаниб щибго хӀалтӀи досул батиларо, страница батиларо. Амма кӀалъазе кканани довгӀан исламалъе хулев чи ватуларо. Я дир диналъул вац, къечуца хулев чиясул кӀалибе тӀириги тӀинкӀичӀого лъел, духъ лъинги букӀун, кинаб рахӀму дур букӀулеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалдехун? Нечеларищ мун, дуца гурхӀулевлъун, рахӀму бугевлъун хӀазе? ХӀакъикъаталда дур гӀамалалъ гьелъул гӀаксалда бихьизеги гьабулеб букӀ, лъинца мун гьукъун вугев? ГӀабдуразакъ ХӀалаби, рахӀимагьуллагь, тӀуртӀудулев унтарав чи ункъуйлъе жив вахулев вугев вахарав, лъабго нуха жинца рагӀалде щвезаби, ХӀашияту Ибну ГӀабидин, 10 томалъул хӀанафи мазгьабалъул хӀашия, чӀехӀиял тӀухьдул, лъабго нуха рагӀалде щвезаби. Гьелъ неца кидаго абула, чан гьечӀев районе имамлъун вукӀарал гӀадамал, жал ругев замане жодоца жамагӀатазе цо тӀехь авалалдаса ахиралде щвезегӀан цӀалун лъугӀизабичӀеб барашурка бугонигицин. Киб гъос гъоб цӀалилеб, гӀумрабазги хьвадарилев вугунани, хӀежаздаги хьвадарилев вугунани, дов цинги гӀазу бугеб бакӀ цӀар щиб дола архизищ, мархизищ, доваса гӀебеде лижабазда хъещтӀезеги улев вугунани, хутӀараб бакӀалда цинги гьай-гьуй, ахӀи-хӀур, Аллагь, Аллагь, жакъ-жакъилеги абун музыкала гъоркь танцазеги вугунани, регӀилищ гъовха? Гьединанго чанго чӀужуги йигони гъосул, цадахъ жинца гьабулеб, цо лъугьиниго лъугьулареб, налъабазул цӀураб бизнесги бугунани гъосул, гъов регӀилищ дарс цӀализе? Цинги лъугьула керен бухизе, нилъ гӀадинал чи гьечӀо. Нилъехъ гӀадин гӀелму гьечӀо. Я гъари, нилъехъ щиб гӀелму бугеб, чӀуругуясел машгитал рукӀунищ? ГӀелму щиб жо ккула? ГӀелму ккула дуца чияда малъиги дуцаго гӀамал гьабиги. Мадраса лъугӀараб заманиялъ исламалъул шигӀар такъия лъезе нечулев духъ щиб гӀелму букӀулеб, кепкалъун хьвадулев? Щиб варагӀ духъ букӀулеб, щиб такъва духъ букӀулеб? Тасаввуфалъул абун дуца дагӀба балеб заманиялъ, коммунистазул заманиялъ, Бахлъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммадида, ГьуцӀалъа хӀажиясул МухӀаммадида абураб рагӀичӀищ? Гьединго Инхъус ГӀабдулхӀамидица цо гъодинаб тӀагъур бихьидал, жиндир гӀагарасул тӀухьдаса гъоркье букьубе рехараб дуда рагӀичӀищ? Щив жутӀас гьабураб жутӀе гьабугойин абух? Мун цинги вачӀун гӀелмуялъул бицизе лъугьулев, дин биччараб заманиялъ такъияги лъун исламалъул сурат гьабун бажаруларевщинав чи вукӀула, нилъехъ гӀадин гӀелму гьечӀин гаргадилухъ. Барашурка жинца хъвачӀев, цо тӀехь авалалдаса ахиралде щвезегӀан рагӀалде щвезабичӀев, интернеталда страница гьечӀев, исламалъул цӀаравда кеп бусулев вугев, кайфоват гьавулев вугев, ав гӀадинасев гӀалимчи дуниялалъул рукъу ватилар. ВукӀинищха дуда мунго гурони чи вихьулев гьечӀев заманиялъ? ГӀадамал рихьизе къватӀив вахъизе кколаха. ГӀадамал рихьизе. Гьеб ккола Аллагьас жакъасеб къуялъ жагьилзабазда, жал гӀалимзабийилан жодода кколеб жаниб лъураб, цинги чӀухӀараб чӀухӀи, кьараяб чӀухӀи, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги, вацал. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъги кьеги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъов хӀакъикъияв устар, гъос абилила ШагӀранияс хъодулев: «Ана ла аслухӀу тилмизан ли фулан». Фуланасе мутагӀиллъунцин жив мустахӀикъав гурев чи вугилан. Гьединал чи руго вализаби, напсалъ русарал чи гуро ругелха, напс кьариял чи гуро ругелха. Дун гӀалимги вуго, дун къадиги вуго, дун устарги вуго абун керен бухулев чи вали кколаро. Гьев чи вали кколаро. Гьесул хӀакъалъулъ абурабги хӀадис кколаро: «Ман гӀада ли валиян факъад азантугьу бил хӀарб». Жиндир валиясдехун рагъ лъазабурав чиясдехун рагъ лъазабулев чи жив вугин абун. Вали щив чи кколев? Вали вуго дун гьитӀинав чи вугин абулев чиха. Дие гьал цо чӀахӀиял жал данде кколарин абулев чи. Дуниялдехун жинца бер тӀамуларев чи. Ахир жиндир битӀун ккей ккунгутӀиялда тӀад хӀинкъулев чи. Жив вихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулев чи. Кида Аллагь рекӀеде щулев гъов вихьиялдалъун, гъосул тавадугӀ чӀухӀунгутӀиги бихьун, гъосул дуниялалдехун бугеб бербалагьи гьечӀолъиги бихьун. Амма гъов вугунани цо чӀухӀараб папахаги лъун, амма гъов вугунани цо кӀудияб, цо хирияб халатги ретӀун, амма гъов вугунани цинги хириял хьитал, сагӀат, гьеце цогидабги бан. Гьебмаха гъов вихьиялдалъун Аллагь кив рекӀеде щулев, гӀаксалда, гъов вихьиялдалъун гъосухъе вачӀарав авалияв мурид лъугьула ракӀ хӀунсизе: «ВахӀ, дида ккун букӀана гьаниб батилин, дуниял теги, такъваги, зугьдги гьанибги абго букӀун бугин», – абун, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас фикъгьу сираялда хъвалеб бугеб, церейила мискинзаби аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталде рачӀидал, дуниялалъул мискинлъиялъги, дуниялалъул къаялъги рукъу бугеб захӀмалъиги баччун, машгиталде рачӀидал гъозда машгит батидал гъуркье чабахъ бараб, тӀад чамасдакил гӀаркьелаби лъураб, гъол нахъ руссулаанила рекӀее рахӀат щун, цо багӀарараб къуя цо чияс гьугьмулаб лъеца бани гьабураб киниги вахӀинха Аллагьасул рукъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀумру жинда жаниб тӀамураб гьадин бугеб заманиялъ жиндир рукъалъул бицизего бициларин абун. Жакъа гъов вачӀулев вугила гъодинаб захӀмалъиялда машгиталде жаниве. Гъосда машгиталда жаниб бугеб роскошги, чӀухӀиги, узоралги, исрафалги рихьараб заманиялъ, машгиталдаса къватӀиве гъов вахъулев вугила хутӀарабги давлениеги бахун, хутӀарабги ракӀги унтун, хутӀарабги ракӀги къварилъун. Гьеб бугила жакъа бугеб ахӀвал-хӀалха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьегиха. Нагагьлъун чи вугониги, жинда живгулъан, живгулъан, жинца гьабулеб мекъияб жо мекъияб букӀилъан, жиндир ракӀ гьелда тӀад рекъечӀого жив нечун, тӀоцеве Аллагьасукьа, хадув гӀадамазукьа. Гьев чиясда абула: «Ман гӀада ли валиян факъад азанту бил хӀарб», – абун, жиндир валиясдехун рагъ гьабун щив чи вугониги жинца рагъ лъазабунин абун. Гьесда абула валийин абун. Амма жинда цо жо хъатӀараб заманиялъ хӀалги щун лъугьулев вуго гъов чурукабщинаб жо рикӀкӀизе. Лъугьулев вуго гъов махӀцарабщинаб жо абизе. Лъугьулев вуго гъов къукъа хӀадуризе, гъосие гӀадлаби гьаризе. Гьев чиясда валийин абулар. Валийин абулар. Валийин абулар. Жинцаго гӀадамал инжит гьаризе нухал гьарулев, чанго нус-нус батӀаяб жо гӀадамазда тӀаде рикӀкӀизе чи ккун, амма жиндаса жо абураб заманиялъ хвезейилан лъугьунха. Гьединалищ рукӀарал исламалъул тарихалда жанив вализабиги шайихзабиги? Гьединал вализаби, шайихзаби лъугьиналъ буго Дагъистаналъул халкъ гьаб бакӀалде ккун бугеб, къуйдаса къуйде адабият бахъун рехулеб бугеб, къуйдаса къуйде нич бахъун рехулеб бугеб, къуйдаса къуйде яхӀ бахъун рехулеб бугеб, къуйдаса къуйде хъагӀиги хъантӀиги бугеб. Гьелъ буго гьаб жакъа гьаб бакӀалде ккун бугеб. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ гьабеги, жив-живасеги Аллагьас тавфикъ кьеги цин живго цӀазе. Живго цӀазе. ГӀалимчи абун вугониги, вали абун вугони, шайих абун вугониги, рагьана ИхӀя гӀулумуддин, дуба хъван буго: гӀуламауддунья, гӀуламаул ахира. Дуниялалъул гӀалимзаби кинал, ахираталъул гӀалимзаби кинал. ТӀоцеве устарас цӀайила доб. Хадуб гӀалимзабаз, хадуб устарасул муридзабаз, хадуб гъо гӀалимасул мутагӀилзабаз. ТӀоцебесеб пункт, вагь, дилъ гурищ гьаб бугеб? Квешал гӀалимзаби. КӀиабилеб пункт, вагь, гьаб дилъ гурищ бугеб? Лъабабилеб пункт, вагь, гьаб дилъ гурищ бугеб? Гьебмаха гъо нечула гӀадамаз жинда абизе, нуж гӀадинаса гӀалимзабаз ккун бугила аб дуниялин абураб заманиялъ, дос Аллагьасдехун вуссун гьари гьабула: БетӀалла, гьазда цеве дуца дун къиямасеб къуялъ къватӀив чӀвазавугейинав. Гьерила дол хӀакъикъиял вализабих, амма цогидал гьел вализаби кколарух. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, нилъеца аб тема гьаниб толеб бухьул буго. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца гъодинал пайдаби ругел ал-Имаму ШагӀраниясул, ал-Имаму Гъазалиясул тӀухьдуздасан русун, нилъеца вуги гӀамал гьабизе, нилъер диналъул вацазеги гьеб нахъ тезе, нилъ хваниги аниги, хӀакъикъаталда гьезул тӀухьдузулъ гӀелмаби рукӀи халабун, цогидал тӀухьдузулъ дагь гурунани жал ратуларилха. Цогидал тӀухьдузулъ дагь гурунани жал ратуларилха. Цинги гьел гурелги гӀалимзаби камун рукӀинищ гъол ругел гӀемералухъ, амма дагьал ругел, щайин абунани, тӀехьалъул баракат букӀула гъо муаллифасул ихлас халабунх. Ихлас халабун, гьел кинабниги хъвараб тӀехь гуро тарихалъ пайда бусулеб бугеб. Дов муаллиф, тӀехь хъварав чиясул ихласалда хъваялъул къадаралъ буго пайда бусулеб бугеб Нававиясул Мингьажалдасан, ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀялдасан, гьединго Мухтасару Халилалдасан, гьеце цогидалги тӀухьдуздасан. Нилъеца гьаб гьаниб тулеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.